Bonjour et bienvenue sur la chaîne YouTube de Soul and Spirit. Ein herzliches Willkommen auf dem YouTube-Kanal von Soul and Spirit. Je m'appelle Jérôme et comme vous l'entendez, ça va être une interview en français et en allemand. Et j'ai la joie, l'honneur, vraiment la grande gratitude d'avoir le grand Tal Schaller pour cette Interview. Also ich habe die große Freude und Ehre, den wunderbaren Dr. Christian Tal Schaller zum Interview zu haben. Bien sûr, tu es connu comme holothérapeute, comme médecin, mais tu es aussi chaman, tu es auteur. Je crois avec ta femme, Joanne Razanamay, vous avez publié plus que 60 livres. Et depuis 30, 40 ou même plus d'années, tu es là, tu fais le combat pour la santé, on peut dire, pour un équilibre dans tous les domaines. Et vraiment, tu es un pionnier pour moi. Tu es un homme qui lâche pas et qui amène tellement de lumière et d'amour sur Terre et de l'espoir pour l'humanité. Donc, je suis vraiment heureux de te connaître personnellement. Ça, c'est une grande joie que tu sois un frère vraiment magnifique et bien sûr aussi de te connaître en tant que pionnier de la santé holistique. Là, aujourd'hui, on va se concentrer un peu plus sur le chamanisme. Voilà, je vais traduire en allemand. Donc, also, der Tal ist Arzt, aber er ist nicht nur bekannt als Arzt, sondern auch als wirklich ganzheitlicher Therapeut, seit 40 Jahren unterwegs, hat über 60 Bücher geschrieben mit seiner Frau, Joanne Razanamay. Und heute werden wir ein bisschen mehr über Schamanismus reden, aber er ist einfach seit langem unterwegs und bringt Licht und Liebe in die Menschheit und ganz viel Hoffnung für neue Wege zu gehen. Voilà, bienvenue Tal. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Est-ce que vu le public germanophone te connaît peut-être un peu moins, est-ce que tu aimerais rajouter un peu quelque chose à ta présentation? Oui, moi, ma démarche, c'est que j'ai commencé il y a un peu plus de 50 ans par être un médecin généraliste normal. Also der Tal ist zuerst mal einfach Arzt gewesen, ganz normaler Allgemeinmediziner. Et un jour, j'ai découvert que la médecine qu'on m'avait appris, c'est comment diagnostiquer une maladie chez quelqu'un et le soigner avec des médicaments chimiques de manière à ce qu'il reste malade toute sa vie. Ja, also er hat natürlich den Leuten hat einfach gemerkt, ja, die werden behandelt mit Medikamenten, aber bleiben dann echt das Leben lang krank. Alors, j'ai eu un choc, parce que j'ai dit, c'est pas ce que je veux. Et c'est pour ça que je suis entré dans toutes les autres médecines. La médecine chinoise, l'homéopathie, l'ostéopathie, la diététique. Je me suis intéressé à toutes ces médecines, ce que j'appelle aujourd'hui la médecine holistique. Und der Tal hat sich eben eher für die holistische, für die ganzheitliche Medizin interessiert und gefunden, da muss ein ganzheitliches Gleichgewicht her. Also es ist die Homöopathie, die chinesische Medizin und in verschiedensten ganzheitlichen Medizinen hat es sich ausgebildet. Et cette médecine holistique tient compte du corps physique, du corps émotionnel, du corps mental et du corps spirituel. C'est voir l'être humain dans sa totalité. Also wirklich, wo der Mensch in seiner Ganzheit sieht, also wirklich in den emotionalen, in den spirituellen Teilen, in den mentalen, also kognitiven Teilen und natürlich auch im physischen Körper, dass das alles verschiedene Ebenen sind. Et c'est là que la médecine holistique rejoint le chamanisme, parce que le chamanisme était à l'origine de toutes les religions, de toutes les médecines. Und es ist dort, wo die Ganzheitsmedizin quasi mit dem Schamanismus einen Zusammenhang hat. Der Schamanismus ist der Grund gewesen, oder sagen wir mal die Wurzeln von jeglicher Medizin. Parce que le chamanisme, c'est cette tradition depuis des millénaires qui consiste à pouvoir collaborer avec le monde des esprits, le monde des êtres non matériels. Der Schamanismus hat schon immer etwas eigen gehabt, mit der nicht materiellen Welt können zu kommunizieren, also mit Geistwesen, mit allem, was ja, nicht materiell ist. Et c'est pour ça que je me suis intéressé au chamanisme. Je suis allé voir des milliers de chamans dans le monde entier depuis un demi-siècle. Et si vous voulez, ce qui m'intéresse, c'est les principes fondamentaux du chamanisme sont les mêmes dans tous les pays du monde. Und so hat er sich auf die Welt auf die Suche gemacht, schon vor langen Jahren, und ist verschiedenste schamanische Kulturen besuchen und hat dann gemerkt, dass alle etwas Gemeinsames haben. Le principe est simple. Nous ne sommes pas des êtres de matière seulement. Das Prinzip ist ganz einfach, wir sind nicht einfach rein materielle Wesen. Bien sûr, nous avons un corps physique, mais nous avons un corps émotionnel, un corps mental, un corps spirituel. Et cette vision
plus global, nous permet de sortir de la peur de mourir. Also, wir sind eben nicht nur ein Körper, sondern wir sind auch ein emotionaler Körper, wir sind auch ein mentaler Körper und wir sind auch spirituelle Wesen. Und genau das, die Kenntnis, das Wissen, lässt uns von der grössten Angst uns lösen, nämlich der Angst vor dem Sterben. Parce que qui meurt? Le corps physique, oui, mais les autres corps ne meurent pas, ce sont des ondes. Weil was stirbt? Der physische Körper, aber alles andere nicht. Das stirbt nicht. Et tout le système actuel, quand vous regardez les médias, la télévision, tout est basé sur la peur de mourir. On vous dit, c'est affreux, vous allez mourir, prenez un vaccin ou un médicament qui va vous sauver. Und alles basiert eigentlich in dieser Gesellschaft drin an Informationen, die auf diese Angst basiert. Also, dass wir eben Angst haben vor dem Sterben, sagen sie, nehmt Impfungen, nehmt Medikamente und das basiert alles auf der Unsicherheit, auf der Angst vor dem Sterben. Alors que ce que disent les chamans depuis des millénaires, il n'y a pas besoin d'avoir peur, mais il y a à comprendre le sens de notre vie. Also was die Schamanen schon seit langem sagen, wir müssen nicht Angst haben, sondern den Sinn von der Existenz und vom Leben verstehen. Et ce que j'ai compris, c'est que le but de notre existence, c'est d'apprendre à nous laisser guider par notre corps de lumière plutôt que par les croyances intellectuelles. Und was ich gelernt habe, ist, dass wir unsere Existenz mehr führen von unserem Lichtkörper, von unserer Seele, kann man sagen, statt einfach vom Materiellen und vom reinen Intellekt. Et c'est ce qu'enseignent les chamans depuis des millénaires. Und das haben die Schamanen schon seit Hunderten bzw. Tausenden von Jahren uns gelehrt. Nous ne sommes pas que des êtres de matière. Nous sommes des êtres spirituels qui avons créé ces différents corps, le corps mental, le corps émotionnel, le corps physique, pour vivre sur la Terre. Also wir sind nicht einfach materielle Wesen, nein, im Gegenteil, wir sind die Schöpfer von dem allem, die einen spirituellen, einen mentalen, einen emotionalen und einen physischen Körper kreiert, um eine Erfahrung auf Erde zu machen. Et ce que j'ai vu en voyageant un peu partout dans le monde et en voyant vivre des peuples qui vivent sans conflit et sans maladie, c'est que le chamanisme, c'est vraiment universel. Und was ich habe gesehen, wo ich eben so gereist bin, Völker besucht habe, die keine Konflikte, keine Krankheiten hatten, habe ich gesehen, dass das einfach eine universelle Sprache ist, der Schamanismus. Et dans cette dynamique, il faut comprendre que chacun a un côté chaman. Und in dem Sinne kann man verstehen, jeder Mensch hat einen schamanischen Aspekt in sich. Prenez l'exemple d'un enfant de 3 ans. S'il voit que papa est en colère, son côté chaman fait qu'il sent que la colère de papa, lui, va la lâcher pour lui. Il va crier, pleurer, hurler pour que cette colère passe à travers son corps à lui. Donc l'enfant de 3 ans est un chaman guérisseur. Also nehmen wir das Beispiel vom 3-jährigen Kind, wo die Wut und die Unterdrückung vielleicht vom Vater spürt und selber wird schreien, selber wird die Emotion rauslassen. Das Kind spürt, ist schon ein Schaman, es spürt die Energie, die es transformieren gibt und lässt es in seinen Körper durch und lässt es los. Parce que le propre des chamans, c'est qu'ils utilisent leur corps comme outil thérapeutique. Weil was beim Schamanismus der Schaman macht, ist, seinen Körper zu brauchen als therapeutisches Instrument. Si le chaman sent que ça ne va pas chez vous parce qu'il y a trop d'émotions bloquées, de colère par exemple, lui va se mettre à pousser des cris, à hurler, à taper sur son tambour, ce qui pour un médecin occidental semble totalement ridicule. Ja, was für ein Arzt oder auch Psychologe hier wirklich, wie soll ich sagen, limitierend ist oder sich nie wird wagen zu machen. Der Schaman wird die Energie aufnehmen und durch seinen Körper tanzen, rausbewegen, rausschreien vielleicht oder mit Tönen rauslassen und die Energie, die blockiert sind, durch seinen Körper befreien lassen. Donc, le chaman utilise son corps pour faire du bien aux gens. Comme un enfant de 3 ans, il laisse ses énergies émotionnelles passer à travers lui, il les laisse sortir. Also der Schaman benutzt seinen Körper für Energien vom Umfeld zu transformieren und so wie das Kind, das 3-jährig ist, das genau auch so macht. Et quand la personne se sent mieux, et le chaman lui dit, bah, danse avec moi maintenant, allez, vas-y, à toi aussi, mets-toi à faire vivre ton corps. Und wenn es der Person besser geht, dann sagt der Schaman, okay, jetzt bist du auch dran, jetzt bringt die Körper auch in Bewegung, jetzt tanzen wir und singen wir zusammen. Parce que le drame, surtout dans les pays occidentaux, c'est que depuis qu'on a 4 ans, quand le cerveau gauche était activé, on a appris le stress, obéir à l'autre. Ja, weil was das Drama ist, so etwa vom Alter von 4-jährig,
haben wir unsere linke Hirnhälfte einfach sehr ausbilden und so haben wir uns einfach limitieren und den Stress im Körper einfach behalten. Et on a perdu la joie de vivre. Und eben uns nicht mehr einfach bewegen, frei bewegen und dann, so haben wir unsere Lebensfreude verloren. Nous sommes devenus des zombies qui pensent, qui espèrent être heureux un jour, mais qui ne vivent plus avec leur corps. Wir sind total Blockierte, die denken und überlegen, dass sie dem mal eigentlich befreit können sein, aber weil wir den Körper nicht mehr in Fluss bringen, ja, wird das natürlich so nicht funktionieren. Pour montrer un exemple, pendant 7 ans, nous avons fait venir des chamans du monde entier dans le sud de la France pour un grand festival qu'on faisait chaque année pendant 7 ans. Und für ein Beispiel zu geben, sie haben ein grosses Festival organisiert, wo sie Schamanen von der ganzen Welt eingeladen haben. Über 7 Jahre war das. Et le propre de tous ces chamans, c'est qu'il n'y en a pas un seul qui reste assis sur sa chaise toute la journée. Und was ganz klar war, ist, dass die Schamanen garantiert nicht den ganzen Tag einfach auf dem Stuhl sitzen. Les chamans sont des gens vivants qui dansent, qui crient, qui libèrent leurs émotions et celles des autres. Schamanen sind Leute, die sich bewegen, die Emotionen befreien, die tanzen, die die eigenen Emotionen befreien und die von der Umgebung. Moi, c'est ce que j'ai beaucoup apprécié dans tous les chamans que j'ai rencontrés, c'est que la notion d'un chaman guérisseur, c'est je me fais du bien toute la journée en faisant du bien aux autres en même temps. Was ich eigentlich geliebt habe in dem Ganzen so, ist, dass ich den ganzen Tag mir gut tue und das auch den anderen gut tue, indem dass ich eben die Energie transformiere. Alors, je donne un exemple. Moi, ça me sert tous les jours depuis 50 ans au téléphone. Also ich bringe ein Beispiel, mir bringt das seit 50 Jahren jeden Tag etwas, weil ich brauche auch das, wenn mir zum Beispiel jemand anruft. Quand j'ai quelqu'un qui me dit « Ah, docteur Channer, j'ai des douleurs, et qui commence à essayer de me polluer avec ses misères. Also wenn mir jemand anruft und sagt, ja, gut, Herr Dr. Schaller, ich habe Schmerzen und so weiter und so fort, mir geht es nicht gut. Also auch wenn sie ihn quasi mit der negativen Energie auch versucht, die abzuladen. Alors, ce que je fais quand j'ai des gens comme ça au téléphone, et ça m'arrive encore tous les jours, je dis un instant, je vous rappelle, et je raccroche. Und das passiert wirklich heute auch noch oft. Es kann sein, dass sie sagen, hey, Entschuldigung, und ich tue schnell abhängen, ich rufe gleich zurück an und ich hänge ab. Et je me relie émotionnellement avec la personne, je sens son stress, et moi je le lâche. Pendant un moment, je fais une danse de libération. Und ich verbinde mich mit dieser Person, lasse die Emotion raus für sie, mache mein Ritual. Und quand je le rappelle, c'est stupéfiant et ça marche à tous les coups. Alors, Madame X, vos douleurs. Et la personne me répond, ah, ben juste maintenant, ça va bien. Und das funktioniert wirklich jedes Mal, wenn ich dann anrufe und nachher frage, hey, wie geht es mit dem Schmerz? Diese Person, es geht schon viel, viel besser. Parce que nous avons tous ce côté thérapeute chaman que nous pouvons utiliser même si la personne est à 20 000 km. Wir können die Fähigkeit, das Talent brauchen, sogar wenn jemand 20.000 Kilometer von uns entfernt ist, uns zu verbinden und eben für die Person etwas zu tun. Parce que dans notre société, il y a 2 catégories de gens. Il y a les gens violents qui jettent leurs émotions sur les autres. Und weil es hat in unserer Gesellschaft 2 Arten von Leuten, wenn man so will, ein bisschen kategorisch sagen. Die einen, die alle Emotionen auf die anderen loslegen. Alors, ces gens-là ont des problèmes avec la société parce qu'ils sont infernaux pour les autres, mais eux se portent très bien. Das sind die eigentlich Probleme haben mit der Gesellschaft, aber denen geht es gut, weil sie ihre Emotionen raus. On le sait parce que dans les hôpitaux psychiatriques, avant la chimie, maintenant tous les malades ont de la chimie, mais avant, ils étaient seulement enfermés parce qu'ils étaient dangereux. Man weiss das heute auch, früher in den psychiatrischen Kliniken, wo es noch nicht so Medikamente gab, da hat man sie einfach eingesperrt, weil sie gefährlich waren, die Leute. Mais les médecins qui les suivaient, il y avait des médecins, ils étaient stupéfaits de voir qu'il n'y avait pas de maladie, notamment pas de cancer chez les fous. Aber wir haben gemerkt, dass bei denen, die Emotionen so rauslassen, hat es keine Krebserkrankung gegeben, bei diesen sogenannten Verrückten. L'autre catégorie, c'est ceux qui ne voulant pas être violents, ils gardent tout dans l'intérieur. C'est ce que j'appelle le monde des victimes. Die anderen sind die alle Emotionen in sich zurückbehalten. Und das nenne ich das Leben oder die Welt, die leben in der Welt vom Opfer, von den Opfern. Et les victimes, quand elles gardent tout ça à l'intérieur, un jour,
toutes ces émotions qu'elle sert à l'intérieur bloquent le système immunitaire, elle tombe malade et on les met dans les hôpitaux. Und genau das tut unser Immunsystem blockieren und schlussendlich landet man im Spital, wenn wir so mit unseren Emotionen umgehen. Donc, pour éviter d'être mis en prison, en asile ou à l'hôpital, il faut simplement apprendre à libérer nos émotions comme le font les chamans depuis toujours. Also für nicht entweder im Spital zu landen, in der Psychiatrie oder sonst einfach krank zu sein, müssen wir wieder erlernen, etwas, was wir schon als Kind können, nämlich unsere Emotionen in Fluss zu bringen und sie einfach rauszulassen. Et moi, c'est une de mes grandes joies depuis un demi-siècle d'avoir appris à beaucoup de malades mentaux à devenir des chamans thérapeutes. Und das ist das, was ich schon seit einem halben Jahrhundert mache, vielen Leuten zeigen, wo anstatt dass sie psychisch krank werden, lernen, dass sie eben eine Gabe haben und die können, sich harmonisieren und gesunden, indem sie Schaman werden. Et puis, j'ai une immense joie, c'est que depuis 30 ans, j'enseigne ce chamanisme avec une merveilleuse épouse, Joanne Razanamai. Und ich habe natürlich das riesen Glück und die riesen Chance, dass ich seit 30 Jahren Schamanismus mit meiner wunderbaren Frau, die ich nachher interviewt, Joanne Razanamai, leiten. Oder, ja. Elle a apporté cette notion magnifique du chamanisme sauvage. Und sie hat den Schamanismus sauvage ins Leben gerufen. C'est-à-dire de dire à chacun, vous avez un côté chaman que vous pouvez développer. Jedem zu sagen, du hast schamanische Seiten, die du willst, entwickeln, die du kannst entwickeln. Mais que c'est possible de développer ces qualités de chaman sans passer par des systèmes anciens rigides. Und dass man das machen kann, ohne dass man unbedingt über Traditionen oder rigide Systeme muss gehen, für das sich zu erwecken. Parce qu'il y a des chamanismes, un peu comme les religions, qui se sont un peu durcis dans des traditions, on répète toujours la même chose et on perd l'esprit, on perd la vie quand on fait ça. Und es gibt natürlich auch in den schamanischen Kulturen so ein bisschen Rigidität, die ein bisschen das Leben hat verloren, wenn man immer repetiert, was man schon seit Jahrhunderten hat gemacht. Et le chamanisme sauvage, c'est merveilleux, c'est que chacun se relie à son corps de lumière et à partir de cette guidance intérieure, il va faire ce qu'il sent dans l'instant. Mais il ne va pas répéter un rituel du passé, il va être inspiré dans l'instant. Und im Schamanismus sauvage geht es eigentlich immer um einen Moment, um die Inspiration, sich mit dem Lichtkörper verbinden und im Moment das Bestmögliche machen, sich wirklich von seinen Spirits leiten. Et c'est génial, parce que nous, on voit partout que des gens, très rapidement, peuvent réveiller le chaman qui est en eux et être inspirés par eux-mêmes pour faire ce qu'ils sentent. Und das Wunderbare ist, dass jeder merkt, er kann seine Power in sich haben, er hat die Weisheit in sich und im Moment kann er etwas machen. Genau. Et la clé, c'est que dans le chamanisme, on collabore avec des esprits, c'est-à-dire des êtres non matériels, qui vont nous inspirer, nous guider. On n'est pas tout seul, on travaille en équipe. Und der Schlüssel ist das, man ist nicht einfach allein, sondern man hat seine Spirit Guides, man schafft eigentlich immer im Team und ist unterstützt. Und das ist eben auch der Schlüssel, dass man Antworten bekommt auf der sogenannten Anderswelt. Et pour moi, c'est le côté merveilleux du chamanisme, c'est que quand on pratique et qu'on ouvre son cerveau droit à cette collaboration, on n'est plus jamais seul. Und wenn man eben seine rechte Hirnhälfte öffnet, dann merkt man, dann kann man sich dem Leben öffnen und dann weiss man, man ist nicht allein, also man ist eins mit Kontakt mit allem Lebendigen um uns herum. Et quand on ouvre son cerveau droit, on peut voyager dans le temps, on peut voyager dans des mondes extraordinaires. Enfin, on n'est plus coincé dans le monde matérialiste. Und wenn man die rechte Hirnhälfte öffnet, dann ist man nicht mehr in dieser materiellen, intellektuellen Welt eingeschlossen, sondern man kann reisen im Geist, man kann Galaxien bereisen, man kann richtiggehend sich dem Leben öffnen und andere Dimensionen. On sort de la basse-cour, on ouvre ses ailes et on vole dans des mondes merveilleux. Also wir können, ich kann es jetzt nicht einfach sinnbildlich erklären, aber wir tun sinnbildlich seine Flügel öffnen und spannen und kann in die schönen Dimensionen reisen. Mais attention, le seul problème, c'est que quand vous vivez des expériences comme ça, quand vous vous reposez dans la basse-cour, il faut apprendre à vous taire. Aber Achtung, wenn ihr so hoch in diesen Frequenzen reiset, wenn ihr wieder zurückkommt auf die Erde, dann müsst ihr lernen, euch einfach zu schweigen.
Une anecdote qui va vous faire rire. J'ai une patiente qui a donné mon livre L'univers des chamans à son psychiatre pour lui dire qu'est-ce que vous en pensez? Und eine kleine Anekdote, ich habe eine von meinen Patientinnen, die hat ein Buch ihrem Psychiater gegeben, als sie noch in Behandlung war, bei ihm das Buch eben der Schaman in sich erwecken, oder Tale geschrieben. Et la semaine d'après, quand elle est reçue chez lui, il a dit l'auteur de ce livre, c'est-à-dire moi, devrait être interné depuis longtemps. Und dann hat er gefunden, ja, also der das Buch hat geschrieben, also der Tal Schalle, der hat schon lange müssen eingeliefert werden. Parce que les chamans, pour des psychiatres, ce sont des fous. Weil der Schaman für einen Psychiater, das ist ein Spinner, das ist einer, der in der imaginären Welt ist und nur erfindet. Et c'est pour ça que moi j'ai créé le concept de la folie douce. Da habe ich ein Konzept entwickelt, das ist die, wie soll man dem sagen, die sanfte Folie, die sanfte Spinnerei, sagen wir so. En public, je me tiens bien, comme tout le monde. Im grossen öffentlichen Publikum tue ich so wie die anderen. Et quand je suis seul ou en famille, je laisse sortir toutes mes émotions. Wenn ich allein bin, dann erlaube ich mir die Emotionen zu fließen und einfach Geräusche zu machen. Et quand on fait ça, le cerveau gauche se calme, le cerveau droit s'ouvre et on vit des expériences spirituelles personnelles, merveilleuses. Wenn man eben so Sachen machen, beruhigt sich die linke Hirnhälfte, die rechte Hirnhälfte öffnet sich und man kann die Dimensionen von der Spiritualität, die herrlichen Dimensionen von der Spiritualität erfahren. Et c'est pour ça que mon objectif, comme Jérôme et comme mon épouse, c'est qu'on veut aider le plus de gens possible à découvrir ces mondes intérieurs merveilleux qui existent, mais qui ont été bloqués par l'éducation et les traditions fermées. Und so wie er eben sagt, und natürlich ich oder auch Joanne, wollen wir den Menschen wieder zurückbringen, die Möglichkeiten für mit diesen Dimensionen in Verbindung zu kommen und das in sich zu leben. Merci. Ben, merci beaucoup, Tal, c'est magnifique. Je voulais te poser des questions, mais tu les as directement canalisées. C'est juste génial. Et, also wirklich ein grosses Dankeschön an Tal für all die. Ich habe ihm Fragen stellen, aber er hat mir es schon so beantwortet. Qu'est-ce que, peut-être pour poser encore une question, qu'est-ce que tu viendras pour le festival Soul and Spirit et aussi pour le week-end de chamanisme en août? Qu'est-ce que les gens peuvent s'attendre quand tu animes un stage de chamanisme? Ils peuvent s'attendre à bien s'amuser. Parce qu'avoir du plaisir, s'amuser, rire, c'est la base de la vie. Also, ich habe gefragt, hey Tal, ja, du wirst ja am Festival Soul and Spirit dabei sein und du wirst auch ein Wochenende kommen, Ende August übrigens, kommt er in die Schweiz für ein Wochenende mit der Joanne Hasenemey. Ich frage, ja, was kann man bei dir erwarten? Und dann lacht er und sagt, ja, die Basis vom Leben, nämlich Freude zu haben, glücklich zu sein und wirklich freudige Momente miteinander zu verbringen. Ben, c'est magnifique. Merci. C'est magnifique. Merci Jérôme. Merci, à bientôt. Merci beaucoup. Est-ce que tu aimerais dire encore un mot de la fin, un message Alors, au grand public? Si tu veux le mot de la fin, je vais dire voilà, il faut sortir de ce monde-là. Le monde de Satan. Satan, c'est tout ce qui nous stresse, qui nous tente. Il faut sortir de ce monde-là pour entrer dans le monde du rire et de la joie de vivre. C'est ça, le but de la vie. Also, ich habe noch gefragt, ob er noch Schlusswort hat. Er hat gesagt, ja, das ist natürlich ein Wortspiel jetzt auf Französisch. Aber er hat gesagt, wir sollen aus den Fittichen vom Satan rausgehen, aber er hat gemeint, mit dem, was spannt. Auf Französisch heißt Satan, das heißt, es spannt. Also aus der Spannung, aus dem Stress rauskommen und sich befreien und dann können wir die Herrlichkeit vom Leben erfahren. Merci beaucoup du fond du cœur, Tal. Tu es vraiment un cadeau pour l'univers. Ta joie vraiment est contagieuse. Ta joie et ton amour est contagieux. Et je vous rappelle que Tal va être au Festival Soul and Spirit. N'hésitez pas de regarder son, ou plutôt leur site web www.santéglobal.world où vous trouvez plein de vidéos, des stages sur le chamanisme, la médiumnité, holothérapie, et vous pouvez découvrir vraiment, vraiment, vraiment que le monde peut être merveilleux quand on se libère du stress. Merci pour ce beau, beau, beau message. Merci beaucoup. Et
À bientôt. Merci beaucoup. Merci. Merci. Also auf der Webseite vom Tal auch andere Seminare und Workshops und alles, was sie so anbieten. Es hat auch ganz viele Videos, es auf Französisch. Und er wird aber eben am Festival Soul and Spirit von 25. bis 27. Juni dabei sein und auch für ein Wochenende Ende August. Das findet ihr auf meiner Webseite. Merci beaucoup. Merci. À bientôt. Plein de bonheur. À toi. Merci. Bye bye. Merci. Bye bye. Alors, je vais chercher Johan, c'est juste?